Ukuqhekezwa kwezindlu, udlwengulo, ukuqoqodiswa kwemoto, ukuxhatshazwa kwabasetyhini abantwana zezinye zeziganeko zolwaphulomthetho ezixakileyo kwingingqi yaseNkomazi. Abahlali bathi bawancama amapolisa ngelithi awenzi into ngolwaphulomthetho. Ubugebengu la eNkomazi bunengabi kuyangenelwa ebusuku bayakungenela nje ulele. Cishe ubugebengu lesibukana nabo la eNkomazi kakhulu kuhlukunyezwa kwabomaki nebantwana. La eNkomazi asikaphephi. Ukuxhatshazwa kwabasetyhini abantwana ngumbulalazo wesibini oxake ilizwe kwaye umphathiswa uhlabe ikhwelo emapoliseni ukuba abanqakula bavalele abo baxhaphaza abasetyhini abantwana. We are making a call on our colleagues, all police, but especially male police, to say, look after women, look after children, look after all vulnerable people. Kusenjalo manyana amapolisa isapho yothulela umnqwazi amapolisa asenkomeni ngelixesha leholide zehlobo njengamagorha. We wish to thank and commend our members within the law enforcement sphere who gives an ultimate sacrifice, because during this festive season period, they did not even spend their time with their families. Umphathiswa cele ucebisa amapolisa ukuba asukume kuqala ukukhusela uluntu ezikhusela nawo angabulawa imipu yawo isesinqeni.